Bo por hasi ki bo kier paso mi ruman ta polis. E ta un tiki fastioso paso m'a cumpra un container dor cu mi ta m'a haya un carta di desaloho pa cumpra un container pa mi biba den. Anto e dianan pasa mane nos a palabra anto e ora e dia yega di mi busca mi container e señora cuminsa hasi fastioso cu e no ta bay sali di su container. M'a cuminsa cana tur instancia m'a bay polis nan a bisa mi cu nan no por hasi nada. E ta un tiki fastioso paso e señora Diana Hassel e e tin famia polis anto m'a bay recherche anto ora nan tende e nomber di su ruman muhe nan a bisa cu mi mester bay otro caminda. E esaki a bira un un caso civil cu no ta nada ilegal esey polis a bisa mi e anto mi mi tin cu bay na abogado m'a bay sinta cu abogado nan explica mi cu E mi mester traha un kaso pa bai korte, pa bai dilanti hues, anto ku mi ta mas sigur ku mi ta bai pèrdè plaka di tur esei, di e trámite, i e plaka ku mi a duna e señora, pasobra e señora no tin trabou, di unda e ta bai haya plaka, di unda e ta bai saka e plaka pa dami mi plaka bèk. E ta algo fastioso pasobra awor ku mi tin sinku dia bibando den mi auto, M'a duna e plaka ku mi tabata tin pa paga e huurkuborg pa e señora pa mi kumpra e container. Anto awor ki e señora kier laba su man. 1400 dólar hay acá. 1400 dólar. Y qué qué es el dólar? Uno sesenta y cinco, uno A uno ochenta. ochenta. Diez. ¿Cuánto? Un, Uno dos, ochenta. mil, 1400. tres. 1300. 1300. Aquí hay 1300. Aquí hay 1400 No, pero yo tengo lo que dólares. tengo en la mano, ¿ya? Perfecto. ¿Cuánto dólares hay? ¿1000 dólares? 1440 dólares. Arreglaste lo mismo y lo cosiste. Me tocó quitar los 1400 dólares. Aquí hay 40 dólares. Normal, ¿no? 1400 dólares. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 de 1000 dólares. ¿Ya? 1, 2, 3, 4. 1400. 40 dólares. Ayera mi a tende cu Mahaya sa cu el a bende e trailer pa di dos biaha. Anto mi ta canando tur caminda, tur instancia, anto niun hende por yuda mi, niun hende kier na mi un man. Anto mi pregunta ta, unda mi tin cu bay? Ki mi tin cu haci? Ke men cu mi a perde mi placa? Paso E ruman muher di e señora ta bisa cu e señora no ta bon den su cabes. Ma yama, ma pidi asistencia di polis, nan a bisa cu nan no por haci nada, nan, mi no por saca e señora di e cas. Te cu mi tin e contrat cu el a firma, te cu el a stampa su firma, ni asina. Pero si mi ta tuma e husticia di mi man, Mi ta sigur sigur cu ey Nancy tur e polis di Aruba ta bin cay riba mi. Paso dor cu ta ruman di un polis, kel men cu tin ley pa un pero ley pa otro no, no ta conta. Nos a cera e deal pa 11 mil florin pa e container, un container di dos camber paden. E el a pidi mi un auto, paso e tabata mester di un auto. Ma nos a yega un acuerdo di duna 4000 florin cash plus un auto na balor di 7000 florin. El a pidi mi dos dia paso e mester bay paga e huur cu borg na Madiki pa e por sali fe container. Ma duna e placa, anto nos a yega un acuerdo di ora bo sali, ora bo na mi e yabi di e container, mi ta na bo yabi di e auto. Pero e dianan a pasa, dianan a pasa, el a bisa mi cu mi por haci kico mi kier, mi por bay unda mi kier paso el a kibra e contrat anto e no ta worry. Bo por haci ki bo kier paso mi ruman ta polis. Bo por bati bo boca, bo por bisa ki bo kier pero mi no ta bay sali. Ayera ora polis a bin, ora mi a pidi asistencia un biaha mas, e el a bisa cu si, e por, boso por bay cu e container pasobra e ta di bo, pero no awe ni mañan. Anto e señora ta hunga cu su cabeza no ta bon pero Kermi cu e ta mas sabi cu nos. Ayera mes, ora nos tabata cu e polis, un señor a yega cu den su auto, el a bisa cu el a bin busca su container. Anto mi a bisa, como ke men bo container, juffrouw? Si, m'a paga e container caba, Diana. Mi a bisa, no, wak, mi tin e papel di container. M'a duna e placa e señora. Ah, wel, mi no sa, ami tambe duna e placa. Kermi cu awor ke container di nos doño. Anto mi no sa Ke pasa Diana? Ya bo ta sinti ku el a estafa bo? 100%. Sigur sigur. Anto pio ku niun hende, niun instancia di gobierno, polis, recherche, por para p'e. Ya, y bo ta sinti debi cu su ruman ta polis e ta sconde of tin un proteccion? 100%. 100% paso ayera mi a bin papia cune, el a nami mesun version cu polis a nami. Anto si suppose e señora no ta bon den su cabes con e sa hopi di ley.